IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kaspaset the 31st PCR month celebration of the Philippine National Police ket ada itinaangay apamigbig ka dagiti naruway ko reforme dagiti men in uniform na ipabuya iti mismong SMC Tilawag dagiti nagdudumang uniforme dagiti kameng ti PNP. Dito nga arig na nagbalinda ang model ket inatendaran daytoy dagiti pupulis ken criminology students kadagiti dua nga universidad ang mga ijayjaya ti criminology. Inatendaran pa daytoy ni Deputy Provincial Director for Administration Police Lieutenant Colonel Paul Benedict Parado. May panamnama iti daytoy alawas aging gana malpas daytoy bulan ket adupay dagiti programa ken aktibidad ti INPBO para iti 31st Police Community Relations Month. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.